Shalom, hor samanginang, on bahan khotbah tu Minggu 27 Oktober 2024, Minggu 22 dung Trinitatis. Zamitata sian buku ni si Job, bido 42, mamuka sian ayat parjolo satu paonopon, turput ni jamita boita jaha di deskripsi, songon mahatan di bata. Topik ni minggu tan sadaron iman nama rojahan di hatan di bata, guru do ni debata do saluhna, manang Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Amang inang di tahun Nusa Dawalu 70, adong masahala pengacara na Morajong, Margoar Horatius Spafford, na tinggal di Chicago, Amerika Serikat. Selain gabi pengacara, gudang do muse aset ni si Spafford on di Chicago. Di sadatiki marsayat ma anak nana sasadai. Ay 5 anak konna, sada mabawa, opak maburu. Jadi marsayat ma anak na sisa sadaon, hona demam berdarah, jalalas marujung manguluna. Dang leleng dung mod dengan anak nai masa make bakaran luar biasa di Chicago nagi norani ka ahli sejarah sebagai The Great Fire of Chicago, manang kebakaran yang luar biasa yang terjadi di Chicago. Matutung masudi aka aset dot artan si Spafford on. Dungi dangarong be artana jala holan bergantung sian tabungan mana sida dohot perkara jona sebagai pengacara. Marsa ka masih Spafford on naing merdalani asa palua trauma sian aka keluarga nyon. Kebetulan adong sahala pastor kenamaan Margoar de El Modi lagi patupahon KKR Akbar di Eropa hati hai. Lau mahalakon tu Eropa neng mardalani mar perahu. Pas neng borhat nasida songkot pitoro barita taringot tu ulaun bisnisna nama serikot. Alani disuruh si Spafford on ma istrina dohot ka burunon naupaton manjolo ibana. Rope ibana musim menyusul dung sidong ulan nain nebana. HP Dinas Panagaman kapal nama Bonistrina do Takaburunai mengalami kecelakaan jala tenggelam di Samudra Pasifik. Dang leleng Roma telegram sian istrina isina holan dua hata survive alone manang salah kau dona selamat inna. Alam memang hati hai mengirim telegram agak arga do amanginang karena dia dibayar per huruf. Jadi orang kasih pesan dia singkat. Alai hatop sahat beda dot pos. Jadi holan ini mahatana survive alone. Holan auru na selamatin na berarti na gabi kormo tong harwa buruna na opati. Jadi pitor hatok masa borak si Spafford manopot istri na tu Eropa. Di perdalanan lau menjumpang istri na saya maranganangan no ibana ditetap ibana ma akalauti di perdalanan ini sambil mengarimangi nguluna. Masa gudang akan masa di pernguluan na ro margati soring aka pengujunan aka parsorion mengujuni dirina. Gabelas tu satu nibana mas ada puisi na pabuahon lungun rohana hati hai. Puisi on kemudian gabel lirik lagu don, gabel sada himne ni halak Kristen di permingguan, judulna It Is Well With My Soul. Jala adong do lagu on di buku ende ni HKBP, ima buku ende nomor 210 dung sonang rohaku. Molo di kidung jemaat ibana di PKJ 222 di kala hidupku tentram. Sok songoni si Job manang si Ayub. Ima salah na poso ni debata na seret maroha jala gabi sara teladan maun manang siti ruon di perlalan ni gulu ni halak di hasiangonon. Taruli do ibana dang holan di bagas perdagingon alai sok songoni nang dohot partondion. Ipas do ibana dohot parni jabuna sok songoni dohot akayana konna torok do pinahanna jala marparbue do sudi akaladang na. Dang arang bena hurang di nguluna tumpe songoni toktong do ibana paturun hau duhon na tu debata. Nunga didai ibana sudi ragam ni parngoluan na tonggi doho na sapot, na lomak jalana jugal, na labok jalana posi. Segala hal yang mungkin bisa dibayangkan oleh orang percaya dia sudah rasakan. Bagi itu karunia terindah dari Tuhan juga petaka dan cobaan terberat yang tidak pernah dibayangkan oleh siapapun. Sumando pernguluan si Jopon songon hatan si Salomo na tersurat di Parjamita Pitu ayat 8. Tagonando hasunan nihata sian perbikasanna. Akhir sesuatu hal lebih baik daripada awalnya. Di ayat 2 di do iban songonon. Noaeng pe asa huboto tungguru dok mudol hudna jaladang hasudatan sakap ni roham nanggo sada. Aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencanamu yang gagal. Dia tidak kosi job do ia debata tutu do marhuaso jala tahu mengulahun salhuna. Huboto do ina ibana. Di hatani heber hata huboto on didok yada on lapatanna dang holan mamboto sabing ale takasi tutu do ditanda ibana isi debata. Mulai do kojol mai tada Horis Prabowo baca tada si Prabowo aleh holanta tada songoni. Dia presiden yang baru dilantik, presiden ke-8 Indonesia holani. Ale mulai didokon ibotoho do ha anggimu manang ibotomu manang natutuam
Kita tidak hanya tahu saja, tapi jauh lebih sekedar tahu. Kita sangat paham, sangat mengerti, sangat kenal siapa orang tua kita. Atar songoni malapatani hata huboto na ipakin si job di hataun. Songon hita mana dana tutuata dot ha anggita ibu tota, ayo benar-benar tahu siapa Tuhan yang ia sembah. Di do ibana mamuse guru dok mudol hutna, engkau sanggup melakukan apa saja. Artina dang adong na sotar patu pada bata, jala dang adong na boy mandati sakap ni debata. Dang adong na boy mengguri debata, taringot manang asi bahenonna, manang si patu ponna. Tuhan tidak bisa didikte atau disetir tentang apa yang harus ia perbuat atau apa yang harus dia lakukan. Dia patuluh ni do ibana mesti songonon. Ise do ibana na paholom tup-tupan so marpanibangion. Tongon tahe nunga huhatahon naso huatusi. Halongangan doakai salpusian rohaku jala naso huboto. Firmanmu, siapakah dia yang menyelubungi keputusan tanpa pengetahuan? Itulah sebabnya tanpa pengertian aku telah bercerita tentang hal-hal yang sangat ajaib bagiku dan yang tidak ku ketahui. Di sol-sol di si job lo dirina ala sangat diburai ibana dirina, sangat diburai ibana tong museja debata, hape so diboto ibana lapatani sude akan masa di parngulon nai. Ido ibana tu dirina, buasa matung di tubuh honau, buasa tung somate hianau sian bortian, pitortos nian hosakku dung ruar sian butuhan idahinang. Kenapa aku dilahirkan? Kenapa aku tidak mati saja dalam kandungan? Kenapa napasku tidak diputuskan ketika aku baru lahir dari perut ibuku ini bana. Di bor ibana mesti tong debata, ido ibana sonon. Tung tamamai di roham ho mangarupa. HP manupa doho tulhutan ya keparjahat. Tung marmata sian sibuk maho. Ubaya songoni rihisanmu hajahatokku. Jala dioranmu dosakku. Ala nang diboto hodo nian naso parjahat au jala naso adong jol manatuk paluhonau siat tanganmu. Nunga pola loja tanganmu menjadi honau tipak tuhu maliang. HP nang polgahonmu maau nuaing. Saya ingat man naung gina nami au songon tano lihat HP mula tuorbu au nuang pasauangonmu. Apakah untungnya bagimu mengadakan penindasan sedangkan engkau mendukung rencana orang fasik? Apakah engkau mempunyai mata badani sehingga engkau mencari-cari kesalahanku dan mengusut dosaku padahal engkau tahu bahwa aku tidak bersalah dan tidak seorang pun dapat memberi kelepasan dari tanganmu? Tanganmu yang telah membentuk aku, tetapi kemudian engkau hendak membinasakan aku. Engkau yang telah menjadikan aku dari tanah liat, tetapi engkau hendak menjadikan aku debu kembali. Inai bana tu debata. Dung dalu su debata sudah suku-suku ni si Jopon, gabi maile sendiri maibana alana datung na so adong lapatan na manang tujuan na di patupa debata sudah na masa perkulon nai. Gabi ribana debatai patupan akka pengujunan tanpa alasan. Jadi dihitapi songoni do amanginang. Nah hita do hurang malo mangatusi sudah sakap ni debata namasa di nguluta. Aidang terundung hita pengatusian ni Jehovah. Alahulan sarang no taha persiai manupa tuna denggando sudah rencana ni Jehovah di parangoluata. Di ayat ono musi do ibadah sonon di bahani jora maau jalahu solsori dagiku hudul di bagasan orbu do sirabun. Oleh sebab itu aku mencabut perkataanku dan dengan menyesal aku duduk dalam debu dan abu. Ditari si job mamusia sude akahata naung sanga di pasat ibana taring waktu dibata. Ala naung terbuka dosi malolongna jala takas di boto ibana habarian di dibata gabi di sol-soli ibana masude pangalahonai mardame marohana dopak dibata mobu marimasna gabi boy matar jalo ibana akka cobaan manang pangunjunan narotu ibana sadari. Jadi si pasahaton si berengotta di jamitat tahun adong tulu di zona manginang poda ni turpu jamitat sadarion. Nah parjolo dang adong nasa torpotu pani debata. Jala sure na masa di paranguluat tahun na boy do masai ala debata do menjadi hon manang debata na paluason. Segala hal yang terjadi dalam hidup kita itu semua boleh terjadi, boleh kita alami karena Allah mengizinkan semuanya terjadi. Didok di Jakobus ayat 10 tolu unang madidok manang ise jupan tarujun ibana na tarujun doa usian debata aidang masa di debata pangujunan tuha jahat jala dang diujuni ibana manang ise. Apabila seseorang dicobai, janganlah ia berkata pencobaan ini datang dari Allah, sebab Allah tidak dapat dicobai oleh yang jahat dan ia sendiri tidak mencobai siapapun. Dapat dua hon, arong dosa dapat dohan di hata Latin mandok sonon, omnia causa fiun. Segala sesuatu terjadi karena ada alasannya. Sudena masa di pergulut tahun, namar lapatan doi lau manopa ngolu ni pertodiata tu debata. Asalam tamah hita manada ise do debata, jala ise do hita dia do pani debata.
Jadi udang ta sol-sol di bata apalagi sepeta burai songon si job sinakingane. Buasa mama sediau akka pengujunan si sonon. Ado labana ringgasa martangi yang salelengon. Ado haro ado sakku. Ado haro salakku. Ubahan di pasat di bata akka nama son tunguluku. Ingot ma ganup ari ganup tikido di dongani jala diurupi di bata hita. Ibana dono na pargogoyun hita di sudeh ragam di pengujunan narotu hita. Ubahani totong mata pasahat tangnya kita tu di bata. Tuhan, manang aha pena masa di perngulakku, hupasahat masude ngoluku tu tanganmu, na tu dia pe bononmu au, ihutunokku doho. Kemanapun Tuhan mau bawa aku ikut. Sebab kita percaya rencana Tuhan adalah rencana yang indah di dalam hidup kita. Nah petuluhon, martik kido sudi na masa di hasianganon. Nah seorang penguluta saudarion, hatok manang leleng, nalarodo pangujunani. Oleh sebab itu, persiapkanlah dirimu. Jala songonido sebaliknya, aka persorion na mungkin lagi masa di ngulut sa narion, nalo sal pudoi muse. Songon sada lagu di hati Indonesia, idok songonon, badai pasti berlalu. Ninna. Tidak untuk selama-lamanya dibiarkannya orang benar itu goyah. Dang tagamon loson na partigori hu masusa ro di saling na. Saya tu jahu mata pasahat persoriota, asa ibana pargogoho kita, jala pengulo kita. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, selamat hari Minggu amanginang.